Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох биэрии бэйэтин саҕалыыр. Эһини кытта Айта Константинова бүгүн олус интэриэһинэй темалаахпыт, олус интэриэһинэй геройдаахпыт. Оттон бу саха дьахтарын былыр-былыргыттан сүрүн киэргэлэ, таҥаһа, дьабака бэргэһэ туһунан кэпсэтиэхпит. Үйэлэри уҥуордаан кэлбит бу историяҕа киирбит үчүгэй баҕайы маннык киэргэл бэргэһэ билиҥҥи үйэҕэ хайдах кэтиллэрий, хайдах тигиллэрин туһунан миэхэ Айыына Храмова кэпсиэҕэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда буолуохтун. Айыына, дьэ бэйэҥ бу олус интэриэһинэй дьарыктаах эбиккин. Бу дьабака бэргэһэни билиҥҥи үйэҕэ стилизациялаан буолар буоллаҕа дии. Аныгылатан, аныгы бу тугунан? Аха, моһуонунан үчүгэй баатик тигэр эбиккин. Аха. Дьэ хайдах эйиэхэ бу идея киирбитэй? Туохтан саҕалаабыккыный? Уонна бэйэҥ тускунан кэпсээ. Үтүө күн буолуохтун. Бастатан туран, эһиги эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ махтаныахпын баҕарабын. Биһи миигин буллааны саха сатаабата суох передача ааспыкка уһулбуттара. Онно эһиги баар буолаҥҥыт, күндү көрөөччүлэр, биһиги бэргэһэбит Алахаркаана диэн ааттаммыттара. Дьэ, ол кэмтэн өссө эбии элбэх новинкалар. Аха, саҥардыы бу сезонуна деген уларыйан киирбиттэр дии. Элбэх элбэх саҥа модельдер толкуйдаабыт. Аха. Уопсайынан онтон бэйэм туспунан кэпсээн саҕалыыр эбит буоллахпына мин Сунтаартан төрүттээхпин. Дойдум Сунтаар. Онно үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон оскуолабын буллаҕына Чурапчы Чыаппаратыгар Алаҕарга бүтэрбитим. Бүтэрэн бараммын художественное училищеҕа киирбитим, дизайн салаатыгар үөрэммитим, графический дизайнер профессиялаахпын. Онтон кэргэн таххан баран, кэргэним контракт баттаспыта 17 сыллаах онно байыаннай буолбута. Кинини батыһаммын эмиэ байыаннай буолбутум. Үс сыл службалаан бараммын, үһүс оҕобун төрөөн бараммын, полход олороммун Москваҕа волонтердаабыппыт. Эһиги коллегаҕыт Константинова Туяра Николаевна билигин даҕаны координируйдуу сылдьар. Адьахай бэриниилээхтик үлэлииллэр, уолаттарга көмөлөһөллөр, ынырык маладьыастар диэхпин баҕарабын. Вот. Онтон буллаана манна көһөн кэлиэхпиттэн, былырыын көһөн кэлбитим. Көһөн кэлиэхпиттэн Сахам сирин тымныытын ынырыктык да ахтыбыт эбиппин диэн толкуйдаабытым уонна буллаана маннык урут уруккаттан миэхэ идея баар этэ маннык дьабака бэргэһэни. Ол иннинэ ханна олорортун диэбиккиний? Подмосковьеҕа. Аха. Наратах сылаас сылаас буллаа диэн наратах онно киһи халыҥ бэргэһэ оччо наадыйбаттаабын капшан кэттин бардын диэбит курдук. Онтон манна кэлэн бараммын дьэ толкуйдаабытым киһиэхэ маннык бассар уонна күннээх олоҕор кэтин хөптөөх вот дьабака бэргэһэн толкуйдуохха наада эбит диэн санааҕа санааҕалларан бараммын бу идеябын олохпор киллэрэрбэр подругам хүбэ ама биэрбитэ Карина. Карина ми НВК-ҕа үлэлии сылдьыбыта. Карина Семенова биһи биир идэлээхпит. Аха, олох чугас дьүөгэ, олох махталбын тириэрдэбин киниэхэ. Вот, уна бу маннык дьабакын оттон күннээҕи олохпутугар кэтиллэр гына кэтэн көрөххө сөптө. Хайдах дьэ бу ыллыҥ даҕаны ээ маннык оҥороххо сөп эбит дии санаабытыҥ дуу эбэтэр хайдах киирбитэй диэбитэ? Онтон кыра-кыралаан маннык мин буллаана дизайнер быһыытынан көрөр буоллаам дии мин постоянно туох боростуй пуховиктарынан сылдьабын пальтонан сылдьабын сахалыы традиционнай тугум даҕан суох но дьабака бэргэһэни мин жестко астынар этим һэм урутуркатыны кэтиэхпин наһаа баҕарар этим ону тоҕо биһи күннээҕи олохпутугар биһиги бэйэбит традиционнай сахалыы бэргэһэбитин кэппэппитий диэн санаа киирэн баран бу маннык толкуйдаатаҕым дии. Тобус толору бу чанчыгынан маннык уһун буолар дии. Оройун били дьомчуура бу үөһэ тардыһар. То историяҕа да этэллэринэн бу аан бастаан 19 үйэҕэ оттон баар буолбут эбит. Сүктэр кыыс маннык били үөһэ айыыларга оройунан үөһэ айыыларга айыылар айыыларын чугас буолаллар үһү бу маннык буоллаҕына. Онно ол традиционнай дьабаканы ылан көрдөххүнэ да, сүктэр кыыс маннык туохтаах ленталаах буолар эбит. Бу биһиги хаҥа модельбит, бу ыйга хаҥа арыйбыппыт. Бу алтан көмүстэн сарбынньахтардаах Шанель Аны чугастан ылан көрдөрөбүттэ. Холобура бу биһиги бастакы күндү түүттэн оҥоһуллубут бэргэһэбит мааны. Бу түүтэ? Бу түүтэ кролик кролик дьиҥнээх түүһэ бу маннык ленталыыллар эбит урут эргэ барар. Кыска. Харысхал буолар буоллаа дии. Бу тыаһыттан даҕаны били абааһыларбыт хайыылар эбитти, куттаналлар эбитти. Онно буллаана бу бэргэһэ каапар диэн ааттаах, каапар дьыбака бу киһи сүнньүн хабар, киһи түөһүн сабар, адьахай хылаас. Онно буллаана бу иһигэр эмиэ бу манна курдук эмиэ люверсалаах, быалаах, быатын таттаххына эмиэ манан туохта тыал киирбэт, кулгаахын туохтаҕына үрбэт. Вот, инник курдук. Былыргы сахалар мындыр даҕаны эбиттэр дии. Бу киһи сүнньүн хабар, хаамай тымныыга ол буллаҕа дии. Билиҥҥи бэргэһэлэр холобура сүнньүгүн хампаттар, онон тоҥорон тымныы киирэн үрдэриэххин сөп Ото мин буоллаҕа дии. Саха сиригэр улааппыт кыыс буолар улаам дии, ол иһин сахам тымныытын билэбин, онно киһиэхэ туох бассарын эмиэ визуально көрөн билэбин. Онно ол иһин маннык диэн токуйдаабыт бу маннык бэргэһэ олох адьаха практичнай эбит, киһи бөҕө сыаналаан атыылаһар. Постоянно клиеннардаахпын, аны үчүгэй диэн буллаана маннык биир бэргэһэни ылбыттар атын өҥнөөх заказтыыллар, эбэтэр буллаана сайыҥҥыны ылбыттар кыһыҥҥыны заказтыыллар. Маны туруоран эриэххэ. Ото бу сайыҥҥы аан бастаан мин били кэтээн көрүүбүнэн аан бастаан көрөрбөр бу сайыҥҥы маннык панамкалар этэ дии Айына. Аха, бастаан панамкалары тикпиккиттэ. Хоох аан бастаан биһиги маннык кылгас бэргэһэлэртэн хаалааппыт уонна каапартан хаалааппыт. Атыылаан саҕалыам иннинэ мин уопсайын кулун тутар ыйтан атыылаан хаалаабытым. Атыылаан саҕалыам иннинэ дьоҥҥо норуокка таһаарыам иннинэ мин депонациялаабытым, бэйэм тохторбун, эскизтарбын. Ол аата зарегистрировала диэн булар буллаа дии. Ол кэнниттэн атыылаан, ол демисезоннайдар атыылаан хаалаан баран, сайын кэлбитигэр, сайын онто дьоннор туу кэтэллэри диэн толкуйдаан баран маннык туохтары айбыппыт. Көрүҥ эрэ бу аныгылыы бу приннаах диэххэ да ойуулаах бу маннык үчүгэй панамкалар бааллар. Холобура атын дойдуга игин холобура бардахха маннык кэттэххэ наһаа үчүгэй. Хин биир болҕомтону ылаҕын буллаҕа дии. Аны буллаана бу быата эмиэ лифтинг эффект диэбиттэрэ. Киһи хирэйин маннык тартар. Синньэтэр, он аккуратный баат көстөр. Күнтэн қаққалыыр, ичигэс, киһи төбөтө тыынар материаллар талабыт. Бу холобура леон. Оттуу да барарга кетиэххэ хөп, куорат да устун даҕаны кетиэххэ хөп, ханна баҕар. Онно бу формата киһи төбөтүн били маннык киһи хирэйин били үөһээ тардан кыратык хиннэтэн биэрэр дии. Да, уһуу түһэбит сразу, он хотер маннык сахалыы маннык кырһыабайбыт таххан кэлэр. Подчеркивается наша красота диэххэ нууччалыйдахха. Атын омуктар интирехиргииллэр ту? О, интирехиргэн бара буллаадьы. Миэхэ буллаана клиеннарым Алмататтан да бааллар этэ, Казахстантан, Кыргызстантан. Ону буллаана Кыргызстантан клиенткам хурер буллаадьы. Киһи көрөр, хантан ылбыккыны диэн ыйталлар индир. Аны була вай индиимин ба. Аны кини буллаана үксэ Турция дьоннора интирехиргииллэр эбит. Түүр омуктар. Түүр омуктар хааманныга. Вот. Ол иһин биһи бэргэһэбит сахаларга эрэ үчүгэй буолбакка атын омуктарга эмиэ интириэһинэй уонна бассар диэн санааҕа киирдим. Онто инээн холобура бу бэйэҥ идэҕинэн туох булааны? Графический дизайнер, ну дизайнер. Дизайнер. Ага. Ол ата син биир эйиэхэ чугас булаа, бэйэҥ идэҕин илдьэ сылдьаҕын булаа дии. Илдьэ сылдьабын аха. Даже бу флайердарбын даҕаны бэйэм оҥоробун. Фотографтаабытым ыраатта эмиэ 2015 сыллаахта. Ээ, фотографтаабытын. Аха, фотографтыыбын. Бу бүгүн фотостудиябытыгар кэлэн олоробут. Фотостудия ателье. Олуотунна бэйэм хаарска түһэрэбин, бэйэм дизайн оҥоробун. Логотиппын эмиэ бэйэм толкуйдаабытым. Бу логотибым туһунан кэпсиир буоллаххына да, бу күн эргииринэн эргийэр күн. Аҕыс сардаҥалаах, аҕыс диэн мээнэ буолбатах. Аҕыс диэн хахаларга үчүгэй эрэ түстүүр эбит. Аҕыс кырыылаах. Аҕыс иилээх аҕалаах. Аны буллаана ааллук маспыт эмиэ аҕыс сардаҥалаах буолар эбит. Уонна буллаана знак бесконечности диэбилим анык туора туттаххана. Ол иһин ханна баар сырыттаххытына бу харысхал харыстыһыдьаҕа. Бу ис өттүн көрүҥ эрэ барыта олох ымпыгар-чымпыгар тиийэри толкуйдаммыт, үчүгэй баайтык олох маннык кытта логотиптаах, размера кытта суруллубут. Сахалар олох кырдьык наһаа да талааннаах, наһаа даҕаны күүстээх аналаах дьон эбит. Хылтан хыл аайы бэйэбит брендмыт өссө күүһүрэн иһэр, онтон киһи үөрэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Аллараа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит бу Айыынаҕа ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Билигин түрбүөммүтүн ылыйан көрүөхпүт. Ыйытыы бөҕөтө киирбит дииллэр. Дорооболоруҥ, маннык дьабакалары хантан булуохха сөбүй диэбиттэр. Бу аллараа көстөр нүөмэргэ эһиги суруйдаххытына, администратор нүөмэри ыытыаҕа. Наһаа астык дьыбакы бэргэһэ диэбит. Айыынаҕа ситиһиилэри хара нуоркалаах бэргэһэ сыаната төһө буоларый диэн ыйыппыттар. Михаличкалар хуруйдунар. Бу нүөмэргэ хуруйаары. Бу сакааһынан тигэр дуо диэн ыйыппыттар. Сакааһынан тигэбит аха. Биһи клиеннарбытын кытта ыкса чугастык хибээстэһэбит. Кинилэр тугу баҕаралларын мин постоянно ыйытабын, кинилэр ханааларын истэбин. Онно буллаана заказтыыр буоллахтарына мин төбөтүн эргиирин бу сүүһүн ортотуттан хаалаан бу кэтэҕэр хаамай выпуклай өтүтүөр дылы кээмэйдээн ыыталлар. Онно это индивидуальный подход диэххэ буолла дии. Мастер-класс биэрэр до диэн ыйыппыттар. Мастер-класс биэрбэппин. Выкройкатын атыылыыр до диэбиттэр. Выкройка атыылаабаппын. Бу барытыттан Айыына маны хакаска уонна бэлэм атыыга тигэр. Онтон били сезонунан арахсар дии холобур сайын буоллун, кыһыҥҥы бэргэһэ буоллун, игин диэн дии. Бу була холобура маннык эмиэ капюшон курдук кэтиллэр, капар диэн буолар буллаа дии билиҥҥи тылынан. Маннык. Бу демисезонный вариант буолар. Ардахха даҕаны үчүгэй Москваттан ылаллар манныгы. Москвичтар заказтылар. Туйаара мииттэн маҕаны ылбыта, хэлээппэни уонна эмиэ маны кылгас бэргэһэн ылбыта. Аны таһынан биһи дьахталларга кэрэҥ ардырга эрэ оҥорбоппут, биһиги өссө оҕолорго эмиэ оҥоробут. Биир саастан хаҕалаан размерный ряд барыта баар. Чөйдө. Уонна маннык тардыллар диэти ылырбэтин курдук. Мин бэйэм профессиябынан иистэнньэҥ буолбатахпын эрээри бу бэргэһэҕэ бэйэм конструктордаан хайаабытым бу оҥорбутум оҕо сүүһүн маннык хабар гына чүөбээтик маннык тохтатыал киирбэтин гына толкуйдаабыт толкуйдаабытым бу көрүҥ эрэ исетте флис сып сылаас тымныынан хаарыйбат мантыкайын үчүгэй синтепоннаах сөп билигин мастер-класска киириэххэ биһи тугу көрдөрөбүтүй көрөөччүлэрбитигэр бүгүн биһи бүгүн буллаҕына биһиэхэ маннык бэргэһэ баар дии бу боростой биһи бу соторутааҕыта туохтан хаалааппыт бу искусственный мехтан эко-мехтан тигэн саҕалаабыт ону буоллаҕына бүгүн мин тигиэҕим эйиэхэ буллаҕына мин боростой тугу бэлэмнээбитим хахалыы сарбынньахтары манна хайдах баҕарар гынан бу манан да иилэххэ хөп манан да иилэххэ хөп бу маннык Э бу тимирдэринэн тимирдэри ха бу маннык Сэ байына уонна бу тигэ олордохпутуна ото бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсээ. Мин кэргэним Эдьигээн уола эбэҥки. Кини урут уруккаттан байыаннай буолуон баҕарар этэ. Онно билигин ото биһи ыал буолбуппутун кэнниттэн хайыр буллаа диэтэр буллаа мин байыаннай буолуохпун баҕарам диэн. Ол иннинэ журналист этэ. Кини наһаа үчүгэй тыллаах-өстөөх, хоһоон бөҕө суруйар. Аха, поэт сборник стихотворений хайаабыта дии, презентациялаабыта дии. Аха, онно киһи бөҕө кэлбит. Бири лауреат бириэмийэтин ылбыта дии? Лауреат бириэмийэтин ылбыта, аха. Онно Союз писателей Якутии на России булбута. Хэп, онно буллаана ол оннук тыл өттүтүгэр сайдыбыт киһи эмискэ баайыннык диирэ миэхэ олох тухпаата. Отом хин билэр этим кини военный буолан баҕарар, но не настолько диэбиккэ Вот, онтон ол 17 сыллаахха контракт баттаһан баран туох военный буолан хаҕалаабыта. Иккиэн даҕаны айар эйгэҕэ чугас эбиккитти? Аха. Иккиэн творческайдарбыт. Ол гынан баран бэйэ-бэйэбитин постоянно поддержкалыыбыт. Мин киниэхэ постоянно көмөлөһөбүн. Кини миэхэ көмөлөһөр, мин идеяларбын постоянно поддержкалыыр. Бу билигин киэргэллэри тигэ олоробутуй? Киэргэллэри тигэ олоробут. Манна холобура анаан-минээн бу бэргэһэҕэ эрэ буолбакка, холобура атын кэтэр бэргэһэлэргэ эмиэ тигиэххэ сөп буоллаҕа дии. Сүрүн холобура идея биэрэр буоллаҕын дии. Аха. Бу любой туохха тигиэххэ сөп аха. Биһи буллаана бу хайыҥҥы тухтарбытыгар эмиэ манан хайаабыппыт. Дьэдьэннэри игин мин землячкам кыыс оҥорбута полимерный тухтан, глинаттан. Чөп көстөр. Уонна материалларын иин хайдах талаҕыный Айина? Холобура иһин биир бу кыһыҥҥы биһиги тыйыс условиябытыгар сөптөөх материалтан тутулуктаах буллаҕа дии, халыҥ буолара, буолбата. Аха, тутулуктаах, конечно. Мен буллаана сахам херин тымныытыттан харыстыыр гына үчүгэй натуральный тухтар талаһатааччыбын. Тымныынан хаарыйбатын диэн киһи төбөтүгэр маннык кэттэҕинэ үчүгэйдик олорорун гына, форматын тутарын гына, тоҕо диэтэххинэ, вот биһи бэргэһэбитин биирдэ ылын биир эрэ сезон кэппэккин, биһи бэргэһэбитин постоянно, ну, это вклад диэххэ да, инвестиция диэххэ да, потому что качественныйдар, биһи туохтарбыт, оҥоһуктарбыт истиҥниннэрим эмиэ адьаха үчүгэйдик тигэллэр, наһаа маладьыстар. Хамаандаҕытыгар хаскытый? Онтон биэс иистэнэр кыыс баар, олортон үһэ активнай. Онтон иккитэ буоллааны маннык биирдэ эмитиин диэбит курдук. Ол иһин мин бэйэм командабар өссө дьоннору көрдүү сылдьабын. Эһиэхэ күндү биэрии көрөөччүлэригэр да баҕар ким эрэ биһи командабытыгар үлэлиэн баҕарар буоллаҕына миигин кытта сибээстэһээрин. Биллээриҥ. Биллээрин, аха. Сөп. Оттон кырдьык хамаандаттан, үлэһиттэртэн тутулуктаах буоллаа дии, хайдах гынан бу салгыы брендиҥ хайдара? Оннук бөҕө буоллаа дии, аха. Мин командабар буллаана үчүгэй кыргыттар бааллар, с горящими глазами. Бэйэлэрин идеяларын эмиэ олох этэ сылдьаллар, ону мин наһаа сыаналыыбын. Кинилэр этэллэриттэн. Оны хайда эрэ маннык на одной волне буолар наһаа үчүгэй олох. Бу көрдөрүөххэ эрэ көрөөччүлэргэ боростуойдук тигэҕин дуу, эбэтэр туорай албастааххын дуу? Боростуойдук тигэбин. Аха, манна көрдөрүөххэ эрэ бу маннык ылан тигэн кэбиһэр эбитсэ. Аха, маннык боростуой. Көтүрэргэ холобура бул экомех буллаана хайыр буллаа дии изнашивается һэ. Ону буллаана эбэтэр погодабыт сылыйдаана түүтэ суох кэтиэххитин баҕардаххытына ыллыгыттаан кыптыыйынан кырдык хайаатыгыттаан түргэнник көтүрүллэрин гына бу боростой шов гынабын. Онтон кэлэр сылга хаар түстэҕин эмиэ тигэн биэриэхпитин сөп диэбит курдук. Ону таһынан өссө Эбэтэр кнопка гыныахха сөп эмиэ. Кнопка баар этэ, баар этэ, но мин сөбүлээбэтим, потому что холобура көтүрэллэригэр, онтон киһи тигэригэр хас битти кнопканы тигэргэ эрэйдээх диэн көрдүм. Ону мин дьоннорго удобнай гына хайдах буолуо этэй диэн толкуйдаан баран бу маннык все-таки хаамыы үчүгэй эбит илиинэн тигэр маннык. Онно прилеганията даҕаны үчүгэй буолар. Ото дьон хайдах ылыммытай холобура бу эн аан бастаан тигэн бу таһаарбыккар, киэҥ дьүүлгэ таһаарбыккар? Наһаа сэргии көрбүттэрэ ол. Мин инник реакцияны кэтэспэтэҕим. Мин просто бэйэбиттэн хайыр буллаам дии, мин тугу кэтиэм этэй диэнтэн толкуйдааммын хайаабытым. Оҥорон таһаардаҕым дии. Бэйэм баҕанаабын хайаамын ону. Оказывается, дьоннор эмиэ сэҥээрэллэр эбит. Мин вкуһум курдук эмиэ вкустаах дьоннор бааллар эбит, оказывается. Хахалы буолла даҕаны киһи сэҥээрэр диэн толкуйга кэлбитиҥ да? Аха, уонна биһиги үүнэр көлүөнэбитигэр эмиэ тугу эрэ хаалларыахтаах буоллахпыт дии. Вот, оннук ханаанан уйдараммын, сахабыт традициятын туохпут лозуннаахпыт дии, переосмысление традиции диэн. Ол аата биһиги традицияттан хаҕалааммыт, хаҥардатан биэрэбит диэн. Ол иһин биһиги туохтарбыт дьабакаларбыт сүрдээх майгынныыллар дии традиционнайдарга. Мээнэ стилизация буолбатах. Вот. Оттон орто кээмэйинэн холобура биир дьабаканы хас күн иһигэр тигэҕитий? Эбэтэр хас чаас иһигэр тигэҕитий? Мин клиеннартан заказ ылар буоллахпына туох диибин, ожидание 2 недели диибин, с запасом. Ону буллаан кыргыттар ардыгар биир неделяны эниин бүтэриэхтэрин сөп. Бэйэ материалынан тигэр дуо диэн ыйыппыттар. Тигэбит. Аха, тигэбит. Бэйэҕит түүгүтүнэн эмиэ тигэбит. Түүгүт буоллаана имиллибит буолуохтаах. Уонна уһуна 72 сантиметртан кыра буолуохтаах. Холобура бу маннык каапар заказтыыр буоллаххытына. Сөп Айыынаҕа ситиһиилэри диэбиттэр. Наһаа үтүө санаалаах, дьоҕурдаах киһи инникитин да ситиһиини үүнэ-сайда турарыгар баҕарабын, астык бэргэһэлэр диэн Спасибо. илдьит ыыппыттар. Саастаах дьоҥҥо барсар дуо диэн ыйыппыттар. Оо, барсар бөҕө. Мин клиеннарым биир саастарыттан хаҕалаан, хаамай хаастааҕым 74 саастаах этэ. Барсар аҕай, аллах от души. Наһаа үчүгэй передача көрө олоробун диэбиттэр, өссө да айыҥ тутуҥ диэбиттэр. Айыынаҕа никигэ өссө элбэх идеяны, сырдыгынан сыдьаайан үлэни өссө өрө тутан дьоллоохтук, үөрэ-көтө үлэлии сылдьаргар диэбиттэр. Наһаа үчүгэй дии, маннык быһа сибээскэ үлэлиир. Наһаа үчүгэй. Эһиги илдьиттэргитин киһи истэн бу кырдьык кынаттанар. Кынаттанар. Аха. Сөп. Заказка төһө буолуой? Ханна баран көрүөххэ сөбүй диэбиттэр. Биһиги икки маҕаһыыҥҥа атыыланабыт. Ити подругам Карина баар дии. Кини буллаана олохпут саҕаланна диэн маннык планердары таһаарар маҕаһыыннаах республика, деловой центр республика үһүс этээскэ бар. Ол онтон баран атыылаһыаххытын сөп. Уонна буллаҕына квартал труда улица Труда диин аннараатах бастакы этээскэ креатив маркет диэн маҕаһыын баар. Онно эмиэ бээһээ иддьэн хаҥа дьабакалары туттарбытым. Оны дьон дьаарбаҥкаларга ин кыттаҕын дии? Ой, мин ярмаркаларга кыттарбын адьахайсынабын. Тоҕо диэтэххинэ мин клиеннарбар чугас буолуохпун баарабын һэ. Онно кинилэр тугу баҕаралларын мин истэбин. Оны өйбөр хатыыбын. Кинилэр санааларын истэн. Кинилэр санааларын истэбин, аха. Үчүгэй баа клиеннардаахпын башы. Идея баа береллер игин. Холобура туох иннебиттэрэ үтүлүк айаххын наада иннебиттэрэ үтүлүк оҥорон эрэбит. Напор курдук. Ото бу били былыр эр дьон эмиэ кэтэрэбитти дьабаканы. Ону туох дии холобура? Наһаа үчүгэй дии саныыбын. Эр дьоннору ыйытааччылар кыралаан да буоллар, ону биһиги эр дьоннорго эмиэ оҥорон хаалаабыппыт. Бу маннык курдук маннык курдук эрээри капюшон. Эмиэ түүн хабар, кэннин хабар. Онно өссө иккис варианын толкуйдуу сылдьабыт, более традиционный курдук буоллун диэн маннык туохтаах киис курдук маннык туохтаах ушкалаах диэххэ да. Бэргэн, бэргэһэтэ диэбит курдук да? Курдук. Сөп. Ото Айына холоро бу киһи бэйэ брендин сайыннарыгар бу билиҥҥи условияҕа төһө ыараханый? Есть все возможности диэх баара. Баҕарбыт киһи баҕанаҕа аттар. Мин холобура хатаан кыргыттарым курдук крутойдук истэмэт буллаам дии. Мин просто дизайнер буллаам дии. Аха, ону буллааны тоҕо мин ол онно ограниченный бай буолуохтаахпыный да. Мин холобура дьоннор маннык бэргэһэни кэтэллэрин наһаа баҕарабын биһи традициябытын тутуһаммыт, күннээҕи олохпутугар именно маннык бэйэбит бэргэһэбитин кэтиэхтээхпит диэн туохтаахпын, сыаллаахпын, соруктаахпын. Ону мин хатаан иистэммэппин диэн баран олорорум табыллыбат буоллаа дии. Чо тугу да иһитиспэппин бу. Оччоҕуна миссияҥ? Мин миссиям буллаана именно күннээҕи олоххо дьоннор бэйэлэрин традиционнай таҥастарын кэтэллэрэ диэн. А так мин төрөппүттэрдээх буоламмын, ийэм аҕам баар буолан миэхэ наһаа поддержкалыыллар. Кинилэргэ привет тириэрдэбин, олох эһи баар буолаҥҥыт мин санаам көтөҕүллэр, идеям таххан иһэр, уонна саҥаттан хаҥа сыалбын ситиһэн иһэбин. Наһаа таптыыбын дьоннорбун. Сөп, билигин бу түүбүтүн тигэн бүтэрэн эрэр Айыына. Хата үчүгэй баҕайы идея биэрдиҥ дии бу маннык ылан эбии түү тигэн биэрэн халыҥатан да тылтан да харыстыыр. Онно үчүгэй диэн буллаана түүтүн улартыахха сөп, атын өҥнөөххө. Холобура, быһырыыга маҕаны кэтиэм да, аны ыскыга буллаана хайдаары цветной баҕарым, эбэтэр бу маннык поднорку захочу, ону уларта сылдьаммыт хаҥа бэргэһэлэммит курдук буолан хаалабыт. Бу үчүгэй баҕайы дии холобура эмиэ түүлээх олох кыһыҥҥы бу кыһыҥҥы диэн буолар да? Аһаа, бу кыһыҥҥы. Халыҥ. Биһи буллаана бастаан демисезонныйдар эрэ этэ дии. Онтон буллаана маннык погода, погодабыт буллаан тымныйдар тымныйан истэҕин аайы биһиэхэ маннык ну тыал үрэрин чувствуйдуур этим һэп. Ону буллаан хайдах ол проблеманы быһаарыахха сөбүй диэн толкуйдаан толкуйдаан бараммыт биһи иһигэр өссө туох мембранная поверхность оҥорор мембраналаах иһигэр онно синтепон онно флиска очон вообще эффект скафандра буолаалар тохто үрбэт ныргастык Кулгааҕа үрбэт. Аха. Оны били хондурус инди. Олох буолар диэбит курдук дии. Аха. Аха чэй. Сеп мин бу тигэн отон бу биир өттүн бүтэрдим. Маннык курдук эмиэ бэйэҕит араас киэргэллэри ылан тигэн биэриэххитин сөп. Ыксалынан диэбиккаллы. Оны биир өттүгэр эмиэ маннык өссө тыастаах игин бар, уһун игин бар буолар дии. Арааһынайдар бааллар, аха. Онно эмиэ ылан тигэн биэриэхпин сөп. Уонна Айыына, инникитин туох былааннааххыный? Холобура, өссө даҕаны айарын-тутарын элбээн иһэрэ буолуо, хаҥаттан хаҥа саҕа харыллан иһэрэ буолуо дии. Аа, ынырык элбэх идея баар эмиэхэ. Ону мин буллааны бу бэргэһэлэрбин ымпыгар-чымпыгар дылы тириэрдэн бараммын, идеяларбын барытын маннык таһааран бараммын, өссө кэҥиэхпин баҕарабын. Холобура, по секрету эттэххэ, туохтар баар буолуохтара, пальтолар баар буолуохтара, тренч, тренчи, маннык хахалы, хахалы стиллаах образецтар уже оҥоһуллубуттара, лекалалара бааллар. Маннык бэйэтин бириэмэтин кэтэһэ сытар. Дьэ, аан дойдуга эн бу идеяҥ, бу эн оҥорор бэргэһэлэрин, таҥаһыҥ олох тэлэһийэ көттүннэр Айына. Ой, спасибо. Олох подиумтан түспэтиннэр. Аха, улахан олох дьэ били киһи кырдьык атын омук эмиэ сэҥээрэ көрөрүн курдук оннук аатырдым. Махтал. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу маны көрдөрөн кэбиһиэххэ, маннык курдук буолан таҕыста. Эко-мех диэн буолар дии. Эко-мех. Сылааһынан олох. Чүй баадык бүрүйэн кэбиһэ, бүрүллэн хаалаҕыт. Аха. Сээп Айыына, эйиэхэ махтал буоллун. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыбыккар. Күндү көрөөччүлэр, күннэтэ талааннаах дьону сырдатабыт. Биһиги бу Айыына курдук элбэх өссө талааннаах дьон хаха баар буолан истин. Онтон биһи наһаа үөрэбит, уонна үөрэ-көтө сырдатабыт, кэпсиибит, ипсиибит. Эһиги эмиэ бу аллараа көстөр нүөмэрбитигэр бэйэҕит талааннаах дьон-сэргэ баар буоллаҕына эмиэ сибис гынаарыҥ, биһиги онно тахсыахпыт, сибээстэһиэхпит. Хайаан даҕаны бу ханнык эрэ улууска да буоллун, муннукка буоллун, иһин биир талааннаах дьон баара буолуо. Онон күндү көрөөччүлэр, биһини кытта өрүү бииргэ буоллун, күннэтэ 10-15 сааһыыта көрсүөххэ диэри. Пока.